sin vernos y sin saber una de la otra. Nos tiramos a la charla y a ponernos al día. Y las tengo por Facebook las dos. Sí, claro, pero yo no sé de esta mujer, ¿no? Yo de esta mujer ni Facebook ni nada de nada. ¿Tú crees que la que